Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Orman 99 gece oynayacağız. Hemen başlayalım. Hemen. Hemen başlayalım. Şuradan bakıyorum. Bu ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Şuradan. Lan bu ne? Şuradan gireceğim. Buradan gireceğim. Dur şeyi yere açalım. Kır. Diğeri nerede lan? Tek başıma mıyım? Şunları hemen yapalım. Koş. Bunları da şu. Kaçan 3. Üçünü şuraya atalım. Hemen harita yapalım. Ben haritayı buraya atıyorum. Baskın falan onunla buraya çıkıyorum. Silahla falan saldırıyorum. Hemen şuradan. Dur şöyle atayım. Allah kurt. Gel buraya. Öl. Oh. Son saniye. Az kalsın video 3 saniye sürdü. Şu tüfeği mermisini aldım. Hadi kırıl. Tüfek. Ve yine tüfek mermisi. Şu yerden şöyle şey de aldım. Yapayım. Şöyle. Şimdi keşif zamanı. Şunun içinden genelde iyi şeyler çıkıyor. Bu kadar da iyi değilmiş. Ya karanlık olmaya yetmiyor. Kutu. Abi hiç mi kömür çıkmaz ya? Saçma kömür aldık. Şunları da yakmaya yetirelim. Of hadi. Jos. Gece yaklaşıyor ama bana yaklaşmıyor arkadaşım. Gece yaklaşıyor ama bana yaklaşmıyor. Bu duvar mıymış? Ya kurt gene mi? Şimdi ben büyük ihtimalle ölüm biliyor musunuz? Ölmeyeceğim. Video 2 saniye süremez. Video 2 saniye süre bildirmiş. Abuk sabuk ne yapacağız? Madem öyle biz de o zaman şöyle yaparız. Yeniliriz. Tek başıma olunca böyle olur. İyi ki bir şey yapamadık. Gir çabuk. Hayır arkadaşlarımı da ikna edersem arkadaşlarımla beraber de oynayacağım ama ikna edemiyoruz. Ne yapalım? Koş. Şuraya bir şey alınıyor mu? Abi 39 elmasım var ya. 40 elması güzel şeyler de alınıyor. Üstün sonuncusunu aşçıya gerek yok. Ben bunu almak istiyorum. Bir tane hile görüyorum. Onu deneyeceğim. Fisherman'a hiç gerek yok. Alabilirim istersem. Ceset değil de şey lazım ya. Şu elimsizden istiyorum. O çok güzel. Büyük oyma. Büyük oyma arası yok. Onda da gerek yok. Nerede daha iyi olursa. Hadi 3 kişi beraber gidelim. Şimdi yeniden başlıyoruz. Abi niye bu kadar video kısa sürdü ben onu anlamıyorum. Neyse.
sefer daha dikkatli oynayacağım. En azından 3 kişiyiz. Bütün işleri yapmama gerek yok. Acaba oyunda 2 saat AFK kalsam olur mu lan? Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kırılır mısın? Kırıldı kırıldı. Aç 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 aç. Çöz. Tekrar çöz. Yakınlarda hiç yapımsız şeylerden var mıymış? Yok. Hadi gidip aç kıralım. Hadi kırılmış mı? Yok kırılmış. Şimdi kırılmış. Koş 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 koş. Atmışlar lan oraya. Ve tekrar şey yaptık. Ben burada haritayı ben sana hayat ettim. Yes. Bu harita bundan sonra burada duracak. Şimdi gidip keşfe çıkalım. Şu karbiyonun da iyi yerler oluyor ama. Şu yakınlarda güzel. Aha bak şu yerdeki şu evcilleştirme şeyi çok hoşuma gidiyor. Şöyle bazen kurt falan evcilleştiriyorum. Kurtları be saldırıyor ve iyi saldırıyor. Şu şeyde yengeç var, yengeç evcilleştiriyorum. Deneyelim ama henüz daha güçlü değil. Selvi geçelim. Bunun içinde bir şey var mı? İskelet yok. Şehrimiz. Of odun var. Hadi bütün odunları kapalım. Kap. Hadi bunu da geçelim. Yiyeceğim mi? Koş. Ne. Adımdan seçeceğim çıktı duruyor. Şöyle bir şey varsa. Hadi hemen gidiyoruz. Ve cos. Yani oy şuradan güzel şeyler çıkıyor bak. Hadi. Hem akşam olması bile çok umurumda değil. El fenerim var. Bir tane şey var zannettim. Anam sen buraya gelmişsin. O paraya bak. Para. Vallahi çok güzel şeyler olmuyor biliyor musun? Açıl. Hadi açılır mısın ya? Açıldı. Uy baltı. Çok iyi tamam. Alamıyorum. Aldım. Altımız geliştir at. Lan kurt içeri girmiş. Kaç. Geliyor. Aslında bu oynayken böyle kaçmaya çok da gerek yok. Bununla beraber onu evcilleştiriyormuş gibi yapıyorsun ve direkt kurtarıyorsun da oğlum. Ben de var ki lan bunu yakar. Bunu buraya tıklayabiliyor mu? Bir tane ne yapabiliyoruz? Hiç bok yapmıyoruz. Ne yapacağız? Bu merkez gitti lan. Hatırla ben de gideceğim. O şurada güzel bir sandık var galiba. İnşallah. Oo, velet yerini bulduk. Ama benim velette şu anda hiçbir işim. Gel lan buraya, senden korkan sen gibi olsun. Senden korkan sen gibi olsun. Gel. Senden korkan sen gibi olsun. Abi akşam buraya gelmek iyi fikir mi diyor. Çünkü geyik geliyor. Ne geliyor bizim tüfek gelmişken hem tüfek de alalım. Koş. Kocaman koş. Annesini arayacağın zaman çıkayım ya. Ne oldu ya? Evdeyim, video çekiyordum, ne oldu? Ha, videonun ortasında aradım. Bu zamanda aranır mı? Ara beni. Tamam ararım video bitince, hadi bay bay. Oldum da bak. Diğer videoda olacağım çünkü. Tamam. İyi hadi bay bay.
Senin arayacağın zaman videonun ortasında nasıl aranıyoruz? Aranızda bir yani. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan. Kır kır kır, öyle. Kır ne alakaydı lan az önce? Sıra tavşanda, sıra tavşanda. Tavşan. Tuf. On boş boşuna harcadım lan. Gidelim. Nani. Gel lan. Öldüm. Ya çıkmıyor. Gıcık oldum. Hele bir çıksa var ya. İyi batımız var ya, hiç olacağım. Bu ev neymiş? Değişik şeyler eviydi. No. Açlıktan öleceğiz ya. Bak. Ya ateşe gidip acil yemek almam lazım. Gelin buraya, sana yemek alacağız. Ya da almasam mı alacağım. Yemeklerim bana fena bir şekilde lazım. Gel bakalım. Ben bu marşalleri de alayım. Hadi bunları da alalım. Kurt evcilleştirelim mi? Dur lan, kurt evcilleştireceğim de iyi lan. Burada ayak bulduk. Şuna ayak. Arıyor mu? Oh. Şunları da şöyle. Tamam. Büfteyi atmayalım. Büfteyi ver. İkide su içmeye gidiyoruz buna. Anam geliyor, hiç ne yapacağız? Kaç kişi kalır? Sanırım bana aldı. Ama bayağı acıktım ya. Of, yemek yok mu? Yemek yiyeceğiz. Kurt alacaktık. Sadece morselleri pişirip yiyeceğiz. Kurtu avcılıkla avlayacağız o yüzden. Masayı aç. Şimdi yemek, bunda yemek. Keçi miydi lan o? Gece öyle saldırılmaz. El fenerim var ya. Bu sanırım daha yeni ama bak. Bunu kaptırmam. Gidip iki şey daha öldüreceğim. İnek diyorum. İnek var mı lan bu oyunda? Var mı lan harbi? Ya da yok. Sürücü bence ama. Hadi sen hiç balta gidelim ya. Güçlü balta istiyorum ben. Ben şu dikini şöyle kapayım hemen. Gel lan. Geçmiş geldik. O adam nerede? Çıkmış mı lan oyundan? Tühla. Adamla gideceğiz. Böyle mi gideceğiz? Böyle adam nereye gidiyor adam? Adam sabah olmadı adam. Bir tane orada 5 tane şey yapalım mı? Tamam, bu sefer şu şeyi sizden yükselteceğim. Kır. Koş. Uf, 5 saniye. Tamam, bu bildiğin birazını buradan çıkarttık bile. Mağaza. Şeyi de öldüreceğiz. Ot da öldüreceğiz. Seni evcilleştireyim mi, öldüreyim mi? Bence öldüreyim. Gel lan buraya. Ölür müsün? Hadi bugün hedefini değiştirsek mi? Kır şunu hadi. Tamam, artık zaman tezgahını yükseltebiliyorum. Ama şimdi bana şöyle bir şey lazım. Biraz da hurda lazım. O yüzden gidip biraz bir hurda toplayacağım. Toplamak da o kadar da çok bir zahmet olmuyor biliyorsunuz. Şunu aldım. Bu arada çoğu da şuranın içinde genellikle oluyor ama dedim şu kırık falan da aldım. Şimdi gidip zanaat tezgahını falan yükselteceğim. Ve farklı şeyler yapacağım. Şimdi arkadaşlar açıyorum böyle her şeyimi. Böyle atıyorum. Sen gel buraya. Şöyle morsalleri de alacağız. Morsalleri de istiyorlardı. Gidip kırık fanı yapacağım.
Bir tane odun var. Sen bana hayır o coslatmayacaktık. Eksik olduğu ne yapacağız? 4 hayırdır. Şuna beraber 5 olacak. Şimdi buradan bir tane zanaat tezgahı. Şu güneş kazanımı için seni alacağım. Bunu böyle buraya at. Tamamdır. Şimdi de güneş kadranlar bir tane daha çuvatasını atalım oraya. Bir kurt daha öldürmemiz gerekecek. Ne kurt mu? Kurt lazım, kurt lazım bana, kurt lazım, kurt lazım. Dur, kurttan çıkar ki ya. Kurt lazım, kurt lazım. Dur. Şu velet yerinden bir tane kurt aldım. Oradaki kurtu evcilleştiriyorum dedim. Şimdi bir tane kurt gelsin. Sen gel bakayım, sen gel. Oğlum hepsini öldürmüşler. 3 kişi oldular. 3 ve 1 attırdım lan. Ne? Bence bugünün videosu bu kadar yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.